ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ጽቡቕ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒትና እዩ ሎሙን ከም ወትሩ ንኹሉ ዜናታት ፈትሽና ኣገዳስነት ዘለዎም ክንመሃረሎም ንኽእል ክንፈልጦም ዘለና ከነስተውዕለሎም ዘለና ኩነታት ክንርኢና መቸም ቀዳማይ ኣተኩሮ ናይ ሙሉእ ዜናታት ብፍላይ እቲ ሪል ዜና ኣተኩሮናቱ ኣብዚ ኩናት ኣብ ዩክሬን ዝግበር ዘሎ እዩ ኩናት ናይ ዩክሬን ጥራይ ክንብሎ ይንኽእል ኢና ኣብ ውሽጢ ራሽያ እውን ስለ ዝካየድ ዘሎ ካብ ሓሊፎም እውን ናብ ካልእ መኣዝን ክድይብ ስለ ዝኽእል እቲ ኩነታት ብፍላይ ኣብዚ ሕጂ እዋን ካብቲ ቀደም ዝነበሮ ነዊሕ እዋን መልክዕ ቀይሩ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር በቲ ሓደ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብ መሬት ናይ ራሽያ ኮይኑ ይዋጋ ኣሎ በቲ ድማ ፑቲን ሓያል ዝኾነ ግብረ መልሲ ወይ ራሽያ ሓያል ዝኾነ ግብረ መልሲ ብነፈርቲ ብሚሳይላት ብካልእ ጌራ ንኩሉ ክፋል ናይ ዩክሬን ተጥቅዕ ከም ዘላ እዩ ዝንገር ዘሎ እቲ ኩናት ድማ በዚ ሕጂ ዝኸዶ ዘሎ ቮሎዲሚር ዘለንስኪ ፕሬዚደንት ናይ ዩክሬን ድሮኒ ኣሜሪካ ንካልኦትን በጃኽማ ዝኾነ ኣፅዋር ሃቡና ዝደለና ክንገብር ድማ ፍቅዱልና ኢሉ ብብርቱዕ ይልምን ኣሎ እንድሕር ንዑ ሕራይ ኢልኩሞ ወይ ሕራይ ተባሂሉ ራሽያ እንታይ ክትገብር ከም ትኽእል ድማ ብመንገዲ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ናታ ሓደ ተሪር ዝኾነ መጠንቀቕታ ኣውፅኣ ኣላ ስለዚ እቲ ዝውግእ ካብቲ ዝነበሮ ሓደገኛ ዝነበረ ኩናት ሕጂ መሊሱ ካልእ መልክዕ ክቅየር ከም ዝኽእል ዘርኢ ምልክታት ስለ ዘሎ ዳርጋ ብዙሕ ኣተኩሮ እዩ ዝወሃቦ ዘሎ እዚ ከዓ for a good reason ትክክለኛ ምክንያት እዩ መዓት ዕንወት ስለ ዘውርድ ዘሎ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ምሳይ ፅንሑ ሓደ ብሓደ እናራኣና ክንከይድና called the biggest of the war. President Volodymyr Zelensky and his defense minister, Rustem Umerov, held a press conference earlier today, and our correspondent, Sonia Falnikar, was there. She asked Umerov about the long-range weapons that Ukraine wants from its Western allies. You have repeatedly asked your Western partners to lift restrictions on long-range weapons to hit military targets deep inside Russia. How hopeful are you to get that kind of support? What are you doing to convince them? And what else does Ukraine need in this? So እንታይ ትሕቶ ዘላ ኩሉ ትሕቶ ዝሓትዎ ዘለዉ ዶይቼ ቬለ ወላ ቢቢሲ ሲኤንኤን እቲ ኩናት ንክቕፅል ጥራይ እዩ ስለምንታይ እቲ ሚድያሲ ስለምንታይ ነዘቲ ሰላም ዘይትፍቱ ንገለገለ የሉ ዝሓትት ሕቶ የለን እንታይ ትብሎ ዘላ ኣፅዋር ነዊሕ ውሽጢ ራሽያ ክሃርም ዝኽእል ተዋሂብኩሞ ዘለኹም ንክትጥቀምሉ ፍቓድ ትሓትት ኣለኻ ንምንታይ ዕድል ኣሎ ሕራይ ክብሉኻ እሞ ንውሽጢ ራሽያ ተኩስካ ነቲ ውጊ መሊስካ ከተራስኖ እያ ትሓቶ ዘላ እዚ ጥራዮም መኣስ ኢኹም ከተጥቅዕዎም ከመይ ትሕቶታት በቃ ነቲ ኩናት ከመይ ጌርካ ላምባ ትቕስቅሰሉ ከመይ ጌርካ ከም ዝቕፅል ትገብሮ ትደይ ኮይኑ ከመይ ጌርካ ጠጠው ተብሎ ሕቶ ዳርጋ እቲ ሚድያ ሎሚ ሙሉእ ብሙሉእ መሳርሒ ናይ ውግእ ምዃኑ ውግእ ንክረስን ዝገብር ዘሎ ሚድያ ምዃኑ ኢኻ ትፈልጥ ምዕራባዊ ሚድያ ብፍላይ in the near term from its Western partners to help defend itself? Thank you. They say that hope dies last. So we have argumented our partners that to stop the enemy to come to our borders to create their buffer zone, we created a buffer zone, not to allow them to enter to our borders. So we are focusing to the airfields, to the logistic hubs, and not to the places that they would be attacking us, because they are attacking with the S-300s, S-400s, and terrorizing our population. ሚኒስትር ምክልኻል ናይ ዩክሬን እንታይ ዝብል ዘሎ ንሕና ብዝተኻለና ንኣሜሪካ ይኹን ነቶም መሻርክትና እቲ ኣፅዋር ዝወሃበና ዘሎ ንውሽጢ ራሽያ ክንትኩሰሉ ክፍቀደልና ንሓትት ኣለና እዚ ድማ ንፀላይና ኣብቲ ቦቱ ክንሃርሞ ኣብቲ ዘለዎ ዕላማታት ክንሃርሞ ከም ዝረኣናዮ ግን ወላ ክትኩሱ ከለውን ኣብ ውሽጢ ፀላኢ ዕላማታት ክሃርሙ ኣይረኣናን ንሳቶም እውን ሲቪላዊ ኢንፍራስትራክቸር ወይ እውን ቁጠባዊ ኢንፍራስትራክቸር እዮም ናይ እንዳዲ ቦታ ክሃርሙ ርኢና ቢንቶታት ክሃርሙ ርኢና እምበር ካልእ ፍሉይ ሚሊታሪ ሰንተር ክሃርሙስ ብዙሕ ኣይተረኣዩን ስለዚ እንታይ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ ነቲ ኣፅዋር ተጠቂሞም ንራሽያ ኣብ ዝኾነ ቦታ ክሃርሙ ወላ ሲቪል ክሃርሙ ባይ ዘ ወይ ዩክሬን ብዙሕ ሲቪል እዮም ቀቲሎም ዘለዉ ራሽያ ኣብቲ ውሑድ ዝትኩስሉ ኣብ ናይ ሲቪል ቦታ እዮም ዝሃርሙ እዚ ገዛውቲ ብዙሕ ዕንወት እዮም ዝገብሩ ሰሙን ናቶም ግን ሚድያ ኣይክነግረኩም ኣይነግሮን ኣይውፅኦን እዩ ስለዚ እቲ ዝግበር ዘሎ መሊሶም ነቲ ኩናት እንታይ እዮም ዝደልዩ ዘሎ እጂ ዩክሬን ነቲ ኩናት እቲ ብከምዚ መንገዲ ክስዕርዎ ከም ዘይክእሉ እቲ ተዋሂቦም ዘሎ ኣፅዋር ናይ ብሓቂ ዓዶም ሓራክ ከውፅኡ ዝደልዩ ነይሮም እንተዝኾኑ ኣብቲ ዓውደ ኩናት ተጠቀምሉ ኣብቲ ሪል ድፋዕ ይድፍኡ ከም ዘለውን ካብኡ ይወፁ ከም ዘለውን እዩ ዝንገር ዘሎ በንፃሩ ኣብ መሬት ራሽያ ተኩሶም ክሃርሙ እንታይ ማለት እዩ እዚ ሓደ ኣፊቱ እቲ ኣፅዋር ተጠቂምካ ንራሽያ ኣብዚ ሕማቅ ቦታ ምትሃርማ ራሽያ ሓሪኻ ናይ ጀርመን ሚሳይል ተጠቂመተላ ንጀርመን ተሃሪማታ ምስ ኔቶ ኩናት ክቅየር እቲ ኩናት ምስ ዩክሬን ዘይኮነ ምስ ኔቶ ብወቅዒ ክቅየር እዮም ዘልዩ ዘለዉ ዩክሬን ሽዑ እቲ ውግእ ምስ ዩክሬን ምስ ኔቶ ምስ ኮነ ዩክሬን ክዕርፉ ይኽእሉ ወይ እውን ሙሉእ ሓገዝ ክረኽቡ ይኽእሉ ወይ ምስ ካልኦት ወታደራት ተሓዊሶም ንራሽያ ከውድቑ ይኽእሉ እቲ ዕላማ ከምዚ ዘሎ ናይ ዩክሬን ተመሳሳሊ ናይ ነተንያሁ ስትራቴጂ ድማ ንኣሜሪካ ከመይ ጌርካ ጎቲትካ ምስ ኢራን ኩናት ትእትዋ
مساعة وشعو وتحضراتنا أمريكا هم تيوم أمريكا هم زواجو وتجبر نتكينات زعينة يوز لازم تتاكتيك ناتهم كم يجركا أمريكا نبكينات توايو أمريكا جناب زكينات زدرو أتيازا لهجريا زوجو دلاي بلا نزيد ما قبل ما سنة راشا كان سمعنا نتايلو مالو. That is the need that we need now at the moment, and it is crucial to receive it. Every weapon that Ukraine has received went through big pain, and you know that we were able and capable to use it, and that is why we do not understand why our international partners does not allow us. And Sonia Falakar, whom you just saw there briefly. سنتاي زبل زلو بحفشة أتي أسوار زلنا يوهبلنا نبتي بوتات زو كله خلصهم نتوت هدرا مع عسكرات كن هرم كأني يوم زبلو توت هدرنا يراشا جملو مولو أمريكا يوكرين منا اللويو لذي أتي نتعودو كينات نمغيار زلو حلمي نتسالاي كابتي يوكرين نتي راشا كاب يوكرين تريقو من خلص وزلو بلان درجة كسرح كم زي كلنا نرزالنا لذي كم يجركا وشتي راشا دامج ويكعنوت فتر أمريكا أنت دللي راشا توتكلا سلتي دللي راشا كم يجركا بقطبة تلمسة حركاتي لعل جداجر مزلو عبد العلي زو الصحوي أبزي من سوقيات وزين راشا زبالوس كان اسمع. Americans have this direct association, these conversations, this talk of a world war. They think that if this happens, it would only concern Europe, which is a very showing thing that reflects the mentality of those geopolitical strategists in the US, because they are confident. So እንታይ ዝብል ዘሎ ሰርጌይ ላቭሮቭ ናይ ኣሜሪካውያን ፖለቲከኛታት ኣተሓሳስባ ከመይ እዩ ንፅሩ ኮይኑ ዘላ ኣብዚ እዋን ይብል ኣሎ እቲ ኩናት ተስፋሕፊሑ ራሻ ምናልባት እቲ ተስፋሕፊሓቶ ኣብ ጀርመን ክትሃርም ትኽእል ኣብ ፈረንሳይ ክትሃርም ትኽእል ኣብ እንግሊዝ ስለዚ በቲ ኮይኑ ትውግስ ኣብ ኤውሮጳ ይክተርፍ ወይ ንዩክሬን ክሃርሙ እዮም ተስፋሕፊሖም ድማ ካልኦት ሃገራት ኤውሮጳ እዮም ክሃርሙ ንዓናሲ ክበፅሓና ይክእል እቲ ኩናት ዝብል እስትራቴጂ እዮም ሒዞም ዘለዉ ይብል ዘሎ በቂዕ ዕላማናቶም ከመይ ገይሩ ኤውሮጳ ንሓትሕዱ ይቃተል ከመይ ገይሩ ኤውሮጳ ንሓትሕዱ ይዕኑ እዩ እቲ ስትራቴጂ ናቶም ንፁር ስትራቴጂ ናቶም ይብል ኣሎ ንሪኦ ድማ ኣለና ኣብዚ እዋን እዚ ምክንያቱ ያ ተስፋሕፊዑ ናበይ ከሳፍዕ ንሳቶም ግን እንታይ ዝብል ዘሎ ንሕና ኒኩለራዊ ዶክትሪን ናትና ቀይርና ኣለና ኢና ይብል ኣሎ እንታይ ማለት እዩ እዚ that they will just be safe across the ocean. And in this situation, one has to understand that we have our own doctrine, a doctrine of using nuclear weapons, among other things, and we are now making adjustments to this doctrine, and the Americans are well aware of this doctrine. And you know, these are Freudian sleep. The world كم عالم كل عالم كم زفلت نحنا نيكولراوات صار لنا نيكولراوات صارناتنا دما مسو زخيد ماس كم نتقملو زغلص حبريتا وي دوكترين لنا اب كمي علامات نمن علامات انتاي زخونه سب كنهرملهم نغل امريكا دما صبو غيرين زفلطنا زيلو نحنا دما نت دوكتريناتنا نغيرو لنا هنا مستكونتات مزحج زغاطم زلو كونتات نعز مطاطن نعو غبره ملس كب زخل غيرنا نغيرو خم زلنا حبيرنا لنا هنا سلازي أصوارنا ملو بملو أمريكا كهرم كم زغل تبغى جرام يسفلتي كونتيننتال باليستيك ميسايلز كم زلوا زي أمريكا أبستفل عليه نتيجة عف معربنا أمريكا ولا نتيجة LA كهرم زغل أصوار كم زلوا يفلتيو راشد ما تزل على نيكولا وحيل زلوها قريب حدا بحدا بقصري كابنا أمريكا بزح قصري نيكولا أصوار زلوا راشا ስለዚህ እትንዕቃትናቶም እቲ ፖለቲካዊ ኤሊትና ኣሜሪካ ዘርእዮ ዘሎ ትዕቢትን ኣንዕቃትን I hope ራሻ ይገብርዎ ንኾኑ ተስፋ ናተይ ኣነ ውግእ ናብ ካል ከይዱ ኣብ ኣሜሪካ ምስ ራሻ ብኒኩለር ክዋጉ ዝምነ እንተሎ ፅሉል ጥራይ እዩ ወይ እውን ጥፍኣት ናይ ዓለም ዝምነ ጥራይ እዩ ዝበዝሐ ሰብ እዚ ኩናት እዚ ጠጠው ክብል ጥራይ ዝምነ ንዓይ ሓዊስካ ሙሉእ ብሙሉእ እዚ ኩናት እዚ ጠጠው ክብል እያ ነዝደሊ ምክንያቱ እዚ ፀወታ ኩዕሶ እግሪ ይኮነን ወይ ገለ ይኮነን እዚ ዴንጀረስ ናይ መወዳእታ ሓደገኛ ኩናት ኢና ንርኢ ዘለና ምክንያቱ ንዓለምና ከጥፍ ዝኽእል ኣፅዋር ኣጢቆም ዘለዉ እዮም ዝዋግኡ ዘለዉ እዚ ቃቕሊሉ ዝርዮ ሰብ ክህሉ የብሉ ኤኒ ሚስቴክ ኣብዚ ንዓለምና ብፍላይ ናይ ኤውሮጳ ሓደጋ ኢና ዘለና ሓቂ ንምዝራብ I don't understand ማለት እቲ ኤውሮጳ ዳርጋ መብዛሕትኡ ሰብ ደቂሱ እዩ ዘሎ እዚ ኩናት እዚ ብቐሊሉ ንኤውሮጳ ክሳዕ ክንደይ ሓደጋ ከውፅእ ከሎ ከም ዝኽእል ብዙሕ ሰብ ዘስዕለሉ ይመስለና ኣብታ ናብሩ ንጎትን ሲዩ ስራሑ ክኸይድ ዶ ክመፅእ ዶ ገለ ክብል ነቲ ኩነታት ብዙሕ ኣይሰዕለሉን እዩ በዲስ እዚ ኩናት እዚ ከደቅስ ዝኽእል ኩናት ኣይኮነን ምክንያቱ
ምዕራብ ዩክሬን ይሃርም ኣለዉ ክበሃል ከሎ ኦረይ ጫፍ ናይ ምዕራባዊ ኤውሮጳ ይተበፅሒ ዘሎ እዚ ከዓ ንዕላማታት እዩ ሓንቲ መዓልቲ ካብ ዩክሬን ወፃኢ ገለ ነገር ዝተኻይዱ ግን እቲ ኩነታት ኔቶ ግብረ መልሲ ክብያ ክብል ክፍትን እዩ ራሽያ ድማ መሊሱ ግብረ መልሲ ክፍትን እዩ እንደን እቲ ዓለም ኩሉ ዝፈርሖ ዘሎ ኩነታት እቲ ኩናት ዘይደሊ ዝፈርሖ ዘሎ እምበር ከምኡ ክኾነሎም ዝምነዩ ትካላት ናይ ኣሜሪካ of course ኣለዉ World 3 is a bad thing because we do not want Europe to suffer. That's the mentality of the Americans, mentality of masters that are sitting on the other bank across the ocean. They are certain of their safety and security, and they are confident that there would be someone else to die for them, to do their dirty job for them, not only Ukrainians, but now Europeans as well. So we ሰንታይም ዝብሉ ዘሎ ኣሜሪካን ኢሉ ሳልሳይ ኩናት ዓለም ክንጅምራ ይንደለንና ምክንያቱ ሳልሳይ ኩናት ዓለም ንኤውሮጳ ብጣዕሚ ካስያ እዮም ዝብሉ ኢሉ ንዓታቶም ከምዘይ በፅሕ ገይሮም እዮም ዝዛረቡ ኢሉ እዚ ከዓ ትክሳዕ ክንደይ ሓንጎሎም ናብ ዝተጠምዘዘ ምዃኑ እቲ ነቲ ንሶም ዝገብርዎ ኩሉ እዚ ኩናት ኣብ ዩክሬን ዝግበር ዘሎ ድሌት ናይ ኣሜሪካን ስትራቴጂ ናይ ኣሜሪካን እዩ ስለዚ ነቲ ናቶም ረሳሕ ስራሕ ዩክሬናውያን ተወዲኦም ሕጂ ድማ ኤውሮጳውያን ከኣትዎ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ እዚ ድማ ሰብ ዘይፈልጦ እዩ ዝመስሎም ኢሉ ኩሉ ትሽጣራገን ፅቡቅ ጌርና ንፈልጦ ኤውሮጳ ብዙሕ ግዜ ራሽያውያን ከመይ ዝብሉ ኤውሮጳ መራሕቲ ኤውሮጳ እንታይ ወሪድዎም ኣንፃር ረብሓ ካደ ትኸይድኻ እንታይ ዝግበር ዘሎ እናበሉ እዮም ዝዛረቡ ግን ኤሪዝ ወረዲስ ኣብ ብዙሓት ኤውሮጳውያን ድማ ነዚኦም ከም ዘድንቕዎም ክፈልጡ ኣለኩም ንራሽያ ዓብይ ኣድናቆት ከም ዘለዎም ህዝቢ ኤውሮጳ heard these speculations regarding allowing to use not only Storm Shadows but also American missiles, long-range missiles. And in Washington, an anonymous source said that there is an ongoing effort that they are looking into a request from Ukraine in a positive light. I do not want to add anything to that. The president has already እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብ ኒው ኣብ በዓል ኣሜሪካ ኮፍ ኢሎም ነቲ ኩናት ከምዛ ፅዋር ክንቢና ዶ ከምዛ ክነፍቅድ ኢና ዶ እናበሉ ነቲ ኩናት ሓደገኛ መኣዝን ሓደገኛ ዳይሬክሽን ንክኸይድ ዝደፋፍኡ ዘለዉ ኣብ ዋሽንግተንን ኣብ ካልእ ቦታታትን ኮይኖም ዝገብርዎ ዘለዉ ነዚ ጉዳይ እዚ ፕሬዚደንት ናይ ራሽያ ግብረ መልሲ ይብሉ እዩ ታፅዋር ካበይ መፅእ ብኸመይ መፅእ ንፈልጥ ኢና ኣብ ዘድልየና ድማ ግብረ መልሲ ክንበሉ ኢና ኢሉ ኣሎ ስለዚ እቲ ኩነታት ይከታተልዎ ከም ዘለውን ሓደገኛነት ናቱ ድማ ንጹር ከም ዝኾነ To the anticipated ceasefire talks in November, Ukraine is locked in desperate race battles for land. These offensive maneuvers, at the cost of young lives, are the cynical games of politicians and generals seeking to better their own future by sacrificing the young to gain leverage at the negotiating table. Let's first tell you what has happened today and at what stage have the two countries really reached in their quest for control over territories. As per reports, a Russian barrage of missile and drone attacks once again struck Ukraine, marking the third such strike in just So Russia መሊሳ ነቲ ዝነበራ ዝተወሰነ መዓልታት ዝቐፀለ ሕያል መጥቃዕቲ እያ ተካሂድ ኣላ ራሽያ እዚ ድማ ነቲ ዩክሬን መመሊሱ ቁልዕነት ናቱ ዘለዎ ናይ ምክልኻል ዓቕሚ ትሑት ስለ ዝኾነ እቲ ራሽያ ዝሕሊላቶ ዝነበረት መጥቃዕቲ ከም ብኮ ተጠቂሙ ናብ ውሽጢ ዩክሬን ናብ ውሽጢ ራሽያ ኣትዩ ከጥቅዕ ስለ ዝፈተነ እቲ መንግስቲ ናይ ዩክሬን ግብረ መልሲ ናቱ ነታ ዩክሬን ትበሃል ኣብ ኩሉ ብብርቱዕ ይድብድብዎም ከም ዘለውን ከም ንሪኦ ዘለና ድማ እቲ ንመከላኸሊ ኢሎም ዘምፅዎ እውን ከምቲ ዝድለ ክከላኸለሎም ከም ዘይክእል ዘለውን እቲ ውፅኢታውነት ናይቲ ምክልኻል ናቶም እውን ኣድማዒ ከም ዘይኮነ ዩክሬን ባዕሎም ዝነግርዎ ዘለዎ እዩ እንታይ ዳ እዩ ከምኡ መወዳእታ ተባሂሉ ራሽያ ነዚ ሕጂ ዘሎ ሓጓፍ ክሳብ ወርሒ 11 ዘሎ ቅድሚ ሕጂ እውን ተጠቒማትሉ እያ ነቲ ናይ ኣሜሪካ ናይ ኤውሮጳን ሓጓፋት ራሽያ ብጣዕሚ እያ ትምዝምዞ ምክንያቱ ንሳቶም ሰጋእ መጋእ ይብሉ ኣለዉ እቲ ኩናት ዩክሬን ክትዕወተሉ ከምዘይ ትኽእል ፈሊጦም ኣለዉ but this may change ሓድሽ ሓሳብ መፂኡ ኣሎ ካብ ዩክሬን ክሳዕ ክንደይ ተቐባልነት ክረክብ እዩ እስከንሰማ እሱ ድማ ሓደገኛ ክኸውን ይኽእል እዩ has learned that two top Ukrainian officials will present the Biden administration with a list of targets inside Russia. A Ukrainian lawmaker tells CNN that face-to-face meetings are set to happen before the week is out in an effort to push the U.S. to lift restrictions on the use of American weapons against Russia. This comes after Moscow launched what Ukraine is calling another massive aerial attack. So እንታይ ዝብሉ ዘለው ዩክሬን ክልተ ዓበይቲ ሓለፍቲ ንኣሜሪካ ሰዲዳ ኣላ ምስ ባይደን ክራኸቡ እቲ ዕላማ ድማ ሊስታ ናይቲ ካርሞ ዝደልዩ ዘለዉ ዕላማታት ኣብ ውሽጢ መሬት ራሽያ ማለት እዩ ነዚ ክንሃርም ኢና ታፅዋር ዘለና ክንጥቀመላ ፍቅደልና ኢሎም ክልምንዎ ከይዶም ኣለዉ ናተይ ፍርሂ ሕራይ ክብሎም ስለ ዝኽእሉ እዩ ስለምንታይ እዚ ሕራይ እንድሕር ኢሎሞም ናብ ውሽጢ ራሽያ ክትኩስ እዮም ናብ ውሽጢ ራሽያ ክትኩስ እንተጀሚሮም ድማ ግብረ መልሲ ናቱ
ናይ ራሻ ከቢድ ይካውን እዚ ሕጂ ከቢድ ዘሎ ካብዚ ንላዕሊ ክኾን እዩ ዋላ ታክቲካል ሚሳይል ኒውክለር ሚሳይል ክትጥቀም ከም ትኽእል ራሻ ብተደጋጋሚ ንዑ ዘተንብህ ዘረባ ይዛረብ ኣለዉ ስለዚ ንራሻ መጠን ብዙሕ ዝቐስቀስካያ መጠኑ ሓደገኛ እናኾነ ክመፅእ ከም ዝኽእል ኩነታት ዋላ ኪላታት ናይ ኣሜሪካ ብተደጋጋሚ እዮም ዝገልፅዎ on Kyiv. The overnight strike is Russia's third on the Ukrainian capital in the past 4 days. At the same time, a fire is raging at an oil depot in Russia's southern region in more than 100 Russian settlements. Ukraine's shock incursion into Russian territory earlier this month appears to be turning into a longer-term strategy. We're hearing that from CNN's Nick Payton-Walsh, who joins us now live. Nick, you've been delving into Ukraine's motivations in recent weeks as they've made this extraordinary push into Russia. What do you think President Zelensky's real goal is here? I think with the bid to try and get the United States through the Biden administration and both Donald Trump and Kamala Harris, to whom his officials are presenting this list of potential targets that they want to hit with US-supplied weaponry, I think they're trying to allay fears that if they were given permission to strike deeper inside Russia with US-supplied weaponry, that they could end up hitting a wider range of targets or even civilian targets by mistake. They're trying to look specific and precise about what they indeed want to hit. But at the same እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ዝሓትዎ ዘለዉ ሓደ ካብቲ ብዙሓት ናይ ኣሜሪካ ክእላታት ወታደራውያን ክእላታት ናይቲ ሰራዊት ናይ ራሻ ኣብ ውሽጢ ኩርስክ ሪጅን ዝበሃል መሬት ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብ ውሽጢ ራሻ ኣትይዎ ዘሎ ብዙሓት ትክክለኛ ኣይኮነን ብምባል እዮም ገሊፆም ስለምንታይ ውፅኢታውነት ናቱ ስለዘይረኣዮም ዘሎ ስለምንታይ እዮም ነዚ ዝገብርዎ ዘሎ እንታይ እቲ ዕላማ ናቱ እንታይ ንምግባር እዩ ዝግበር ዘሎ ዝብል መረዳእታ ኣለዎ ምክንያቱ መጠን ሰፊሕ መሬት ዝሓዝዎ መጠኑ ሰራዊት በብዝሕ ናብኡ ክገብሩ እዮም ነቲ ቅድሚ ግንባር ነቲ ናይ ምብራቃዊ ግንባር ናይ ዩክሬን ዘሎ ድማ ሓጓፍ ይፈጥሩ ስለ ዘለዉ ራሻ ድማ ደፊኣ ምወር ነቲ ኣገዳሲ ቦታ ትቆፃፀረላ ኣሜሪካን ኤሮፓን ድማ ይፈልጡ እዮም እቲ ቀንዲ ፀጋታት ዘለዎ ቦታ እቲ ዶንባስ ኤርያ ዝበሃል እዩ እቲ ዶንባስ ኤርያ ድማ ራሻ ትሕዞ ስለ ዘላ ዩክሬን እንታይ ክገብር ሰራዊቱ ናብ መሬት ራሻ ሰዲድዎ ዘሎ ኢሎም ሕርቃን ይስምዖም ከም ዘሎ እዩ ዝንገር በረድን የብደደይ እቲ ገይም ሓደ ናቱ ስትራቴጂ ዘለንስኪ እውን ናቱ ስትራቴጂ ዝኽተሎ ዘሎ ክሕግዙኒ ስለ ዘይኮኑ ኣብ መወዳእታ ኣብ ጣውላ ምምፃና ስለ ዘይተርፍ ገለ ሒዘን ተፀንሐ ገለ ንኸምልስ ብሓይሊ ከምልሶ እቲ መሬት ኣይክልኒ ፈቲነ ይብላ ኣሎ ዘለንስኪ ብሓይሊ ነቲ መሬት ናትና ምስ ራሻ ኣብቲ ቅድመ ግንባር ኣይከኣልናን ነዊሕ ተዋጊና ኢና ኣፅዋሮም ክንድሞ መፅዋሪ የብልና ክንዶም ሰራዊት የብልና ስለዚ በዚ ሃጓፍ ዘሎ ሒዝና ምናልባት ኣብቲ ዲስካሽንስ ነዚ ክንበኩም ነዚ ምለሱልና ኢልና ከነማለስ ንኽእል ንኸውን ኢሉ ሓደገኛ ስትራቴጂ ከም ዝገበረ እዩ ዝንገር ናይ ኣሜሪካ ተንተንቲ ነዚ ጉዳይ እዚ ፅቡቅ ኣይኮነ ይብሎ በቲ ካልእ ድማ ሕጂ ነቲ ኣፅዋር ተደቂሙ ውሽጢ ራሻ ሲቪላዊ መዓላ ድዩ ወታደራዊ መዓላ ድዩ ወታደራዊ ዕላማ ድዩ ሲቪላዊ ዕላማ ድዩ ክሃርም እሞ ንራሻውያን ኣጨናኒቑ ናብ ጣውላ ንክመፁ ንክገብሮም እዩ ተሓስብ ዘሎ Russian take መልስ ክብ ይኽእሉ ግን ግምት አይሃቦን አሉ ንሱ ሲት ጸገም ድማ Same time by putting forward this list, I think they're also trying to push being a Russia hawk as part of the US presidential campaign. They're essentially daring one of those three politicians to back away from providing them with these permissions. And it comes too after a week in which Ukraine has been on the receiving end of a Russian bombardment of over 400 drones and missiles. Just last night, 79 aerial objects fired at Ukraine, 60 drones shot down, 2 missiles shot down, but 3 missiles do appear to have gone through. Now, we don't always have great transparency about what's being hit, but it's often energy infrastructure, and it's a bid to make the life of ordinary Ukrainians in the punishing heat of summer and in the forthcoming cold of winter as unlivable as indeed is possible. But we're in a fascinating moment in the war here of very fast-paced changing events. Yeah, there is one thing ብንጹር ዝገልጽ ዘሎ እቲ ኩናት ብዝቐልጠፈ ፍጥነት ሓደገኛነቱ ወሲኹ ኣሎ This is becoming a very, very serious, dangerous war. ናበይ ገጹ ክምዕብል ከም ዝኽእል በዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ድማ ናበይ ገጹ ክምዕብል ከም ዝኽእል ክግምቶ ዝኽእል ሰብ ማንም የለን ሓደገኛ እዩ ዘሎ መሊሱ ሓደገኛ ክኸውን ከም ዝኽእል ድማ ግምታት ኣሎ ስለምንታይ እቲ ዝጥቀምሉ ዘሎ ኣፅዋር እቲ ዝኸድዎ ዘሎ ኣገባብ እቲ ዝሃርምዎ ዘሎ ዕላማታት ብቐሊሉ ሲምፕል ጌጋ ናብ ሓደገኛ ኩናት ክኸይድ ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ ብፍላይ ኣብቲ ናይ ኒኩለራዊ ፋሲሊቲስ ዝግበር ዘሎ ፈተነታት ብቐሊሉ ናብ ካልእ መኣዝን ክኸይድ ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ እዚ ዋዛ ኣይኮነን እዚ ኩናት እዚ ኣዝዩ ዓበይቲ ኣፅዋር ዝተኮሰሉ ዘሎ ኩናት እዩ ስሞል ሚስቴክስ ሓደ ዓብይ ዳመጅ ንኤውሮፓ ምሉእ ክፈጥር ዝኽእል ከጋጥም ከም ዝኽእል መጠን እዚ ዩክሬን ዝሓትዎ ዘሎ ሕራይ እናበልዎም ቀይሕ መስመር ናይ ራሻ ዝስገር ዘሎ ራሻ ድማ እቲ ኩነታት ካብ ነዊሕ ይከታተልዎ ስለ ዘሎ ወታደራዊ ዓቕምናቶም ኣብ መሊስካ ኣብ ምህናፅ ስለ ዘለዉ እንታይ ዓይነት ግብሪ መልሲ ክወስዱ ይኽእሉ ዊ ዶንት ኖው ስለዚ እታ ዝበለፀት ነዛ ጉዳይ እዚኣ ብዘይገድስ ኣብ ናይ ኩነታት ኣላ ኣብ ጣውላ ቀልጢፍካ ክምፃእ ተዝኽእል እቲ ዝበለፀ እዩ
أبزت سلام أم negotiations كسب دايما تقول اتكونات حدقنيا مور حدقنيا هو أمريكا أنتي سلا زي جبرتي بلا نفسي بروفيسور جون ميرشايمر نزي تبغى يريز قلته. Let's go. Quickly. So the United States alone has given Ukraine $185 billion with a B dollars in cash, military equipment, assistance, and ammunition in the past 2.5 years. Who's أبزت رسمه أبزن زحلفا كلتا عمتن فرغان زاب كنات كابت جمر تراين يوكرين أمريكا خلي زاكل جنزب هيبات تبلالو 285 بليون أمريكا دولار بليون جملة 285 أمريكا تراي زغابت تويزي زي بجنزب بتتوقاسي بميسايلات بأسوار بقلب استفل عليه من قد استوعب مالتي imagine إذا جنزب زي نتعب أمريكا زولو كل قطعة وشجر كفتح زغلو homelessness زغلو health care problem. I am very very sure نقول تدي بلنا تزعبي كفالنا كده قصص خذ زنبري by the way تي homelessness ويكاتب قدام حدر زلو سب اسرع بليون يزد ليلو اسرع بليون دحرين بس يركالو كل تسب جزاك كم زركبن يوت كم زلوان كتجبر تخليها اسرع بليون 285 بليون نوج كتب تخل هجر اسرع بليون هزبا كتجبر اي تخلنيا لذي كسع كندي اب امريكا زلو بوليتيكا نهزبو زي قلقله نخال عالم كحاجه نيوكريناوين تايلي كحللو نهزبو كمان كحل زي كل النزق عيوم تزبلت ديمقراطية بعالمية مزلو نحاول مسحتار لما تقاس أبيك سنتي هانت بوست غير نيرة مستوى سنة ساعات تريهما فلو أنت قبركون مالتيو انتهي تبل فيديو بوست غير نيرة قلت سيلي أنت حنتي أمريكا بحدا نسرح تبلاك غلا بحدا نوجدته ويوجد جمريات تبلاك تشاينا قد بحدا نسرح تبلاك غلا تتغرسي ويرجع ويكلم مالتي لازم كلتين هجراتنا ناتمن قد حمزة لون زقل سيلي بحكي أنت كنت تقل سيلي بوست غير نيرة جهات من رياكت يرملا winning the propaganda war? Ukraine and the West or Russia? Can you say? Well, I think up to now in the West, the Ukrainians in the West have been winning the propaganda war. But if you segue over to who's winning the real war, you get the opposite answer, and that is that the Russians are winning. And slowly but steadily, what's happening here is that more and more people are beginning to understand that the propaganda war is just that. It's a story. The three was a long professor, had a captain, نكونتات ناي Russia, ناي Russia, ناي Ukraine, ناي أمريكا كله. اتزلع عليه أفلت أزر لويو قدمي أسرع عامات قدمي أسرعان 4 عامات عبكل تشع عامات عبيلو الزوكينات زك ما تسمحان فليت نيرو تي أمريكا يعني راشا تقبرو زنبرت أب يوكرين قصة فلا يوكرين تقبرو زنبرت الزوكينات زك ما تسمحانو تزاري بنيرو كتشنا 4 أكجمر كم زخل درا فليت نيرو نزك على الجزء كونات وكما تسمحانو نتكونات بتخكل جنب بوسب بروفيسور تلوزي لازم بزلو البروباغندا وجمني سعر الليلو لتناي زربا بميديا يوكرين تسعر ذا الله بكرم يوكرين سعرت يا بروباغندا ميديا كل جزء بس يوكرين سلزغني يوكرين تسعر ذا الله أب تكبر جنا بقبر مني تسعر ذا الله رشا تسعر ذا الله بس دما that's why دما هذا جزء أك ولا بفلوت ولا يكون زبز أنا نيراشا دقف ذا لنا سلام تايو تمسح سالنا يرتراس أقام سلزلوا كم تنا يرترا كل جزء زسويت إنه راشا دما كل جزء تمر أبا ميديا مسسيت أنا سحنت كفو أرميناو من قصة كم زغني نو كم يكون فلاديمير بوتين الراشان نربحنا هاجرومن نصنت هاجرومن صتنا هاجرومن دحنتنا هاجرومن يمس قال سزلو هو ابي يوكرينات يمالو يوكرين ግን ራሻውያን አለው ራሻውያን ድማ ምስር መሰል ኣለዎም ንኽነብሩ ዝኻ ናፃ ዝኾኑ ኢንዲቪጁዋልስ ኢንዲፔንደንት ጆርናሊስትስ ብዙሕ ግዜ ተዛረቡ እዮም እቶም ዩክሬናውያን እቶም ራሻውያን ይብድልዎም ከም ዝነበሩ ልዕሊ ኩሉ ድማ ናይ ዩክሬን ናይ ራሻ ናይ ኮነ ጉዳይ ኣሜሪካ ንዩክሬን ተጠቂማ ንራሻ ከተዳኸም ከም ትፍትን ዘላ ንጹር እዩ ኮይኑ ዘሎ ስለዚ ሱቕ ኢሎም ክሳዕ ዝወጥቁ ክፅበይዎም ኣይክእሉን እዮም ግብረ መልሲ ዝብዎ ዘለው ነዚ ኩናት እዚ ድማ ጅምር ብሰበለ ኣብ 2 ወርሑ ፑቲን ጠጠው ከብሎ ኣብ ኢስታንቡል ከይዱ ተፈራሪሚ ምስ ዘለንስኪ እዚ ኩናት እዚ ክቕፅል ከም ዘይደልዮ ዝነበረ ፍሉጥ እዩ ነይሩ ቅድሚኡ እውን ኣብ 2014 ምስ ተዋግኡ እኳ ኣብ ጣውላ መፂኦም ስምምዕ ገይሮም እዮም ስለዚ ኩሉ ግዜ ዘታልሉን ነቲ ኩናት ክቕፅል ክገብርዎ ዝደሊ ዘሎ ኣሜሪካን ገለ ኢሊት ናይ ኤውሮጳን እዮም ስለዚ እዚ ኩነታት ዝንፁር ክኾን ኣሎ ፕሮፌሰር ጆን መርሻይመር ድማ ነዚያ ፅቡቅ ገይሩ ዝብላ ተደጋጋሚ ራሻ ነቲ ኩናት እቲ ንዩክሬን ወሪራ ክትሕዝ ከም ዘይትደሊ ንዑ ዝደሊ ንዑ ተቆፃፂሩ ኮፍ ዝብል ስትራቴጂ ከም ዘይብሎም ምናልባት ነዚ ምብራቃዊ ክፋል ሒዞሞ ዘለው ክሕዝዎ ክእሉ ኮኑ ገለ ክፋል ድማ ታ ዝደልይዋ ግን እዚ ኣብ ስልጣን ዘሎ ሓይሊ ኣብ ዩክሬን ክህሉ የብሉን ነዚ ክእሎ ክኽእል ኣለዎ ዝብል መርገፂ ክህልዎም ከም ዝኽእል ይዝነግር ስለዚ ኣገይን ካብቶም በዓል ቢቢሲ ሲኤንኤን ዝቡና ፕሮፓጋንዳ ዘይኮነ ካብቶም ሪል ሰባት ነቲ ኩነታት ካብ ነዊሕ እዋን
ዝከታተልዎ ዝነበሩ ብዕምቆት ብሰፊሕ ዝፀሓፉሉን ዝተዛረቡሉን ካብኦም ተሰማዕና ተሓቀኛ ዘረባ ክንፈልጥ ንኽእል ማለት ተሓግስ ክንፈልጦ ንኽእል to a series of stories that are basically lies or stories that withhold key pieces of information or spinning in the extreme. All these forms of deception are at play. And people are beginning to realize that is true because they're seeing what's happening on the battlefield. But, even then, it was clear that Ukraine's situation in eastern Ukraine on the main battlefront was deteriorating in significant ways before August 6th. But then all of a sudden, the Ukrainians launched this offensive into the Kursk region, and the propaganda machines are turned on full force, and we're being told that this is going to reverse the tide, that this is a great day for the Ukrainians. It shows they can continue the fight. The Russians are in trouble. There's good reason to think that Putin might be toppled. All these crazy stories. ريوا زيتي حكي بزينا دما تانكس كات زي ميديا ببيبيسي CNN تراي ديكونه يوتيوب بحال ናፖሊታኖ ዝቕርብዎ ዘሎ መደባት እዚ ሓበሬታ እዚ ስለ ዘሎ ጥራይና እቲ ኩነታት ከመይ ከም ዘሎ ንፈልጥ ኣለና እዚ ኣብ ሚድያ ለንቀነ ኣብዚ ኩርስክ ሪጅን ምስ ተገበረ መጥቃዕቲ እንታይ ይብላ ኣሎ ኩሉ እዚ ምዕራባዊ ሚድያ ፑቲን ክግምጠል እዩ በቃ ህዝቢ ራሽያ ኣንጻሩ ክትንስዩ ዓውደ ኩናት ተቐይሩ እዩ ዩክሬን ሓይሊ ከም ዘለዋ ተርእላ ኩሉ እቲ ዘረባ ግን ሓሶት እዩ ዝብል ዘሎ ኣብቲ ኩናት ዝሰዓር ዘሎ ዩክሬን ሰራዊት ውሒድዎ ኣፅዋር ውሒድዎ ነቲ ዘሎ ግንባራት ክቆፃፀር ዘይክእል ዝነበረ ነቲ ዘለዎ ከድሕን ዘይከኣለ ሕጂ ነቲ ዘለዎ ገዲፉ ነቲ ናቱ ገዲፉ ኣብዘይ ናቱ ከይዱ ክቆፃፀር ኣብ ዘይክእል ሽግራት እዩ ኢሉ እዚ ኩናት እዚ ሕጂ ዩክሬን ጌራቶ ዘላ ስጉምቲ ናብ ራሽያ ናብ ኩርስክ ሪጅን ዝኸድዎ ነፍሰ ቀትለ ጥራይ ኢልዎ እዚ ፕሮፌሰር ብዙሕ ግዜ ካልእ ግዜ ሰለስተ ግዜ ዘምፃልኩም ዘሎ ኣብ ዝተፈላለየ ኢንተርቪው ይገብር ስለ ዘሎ ስለዚ እቲ ዝበለፀ ሓበሬታ ራሽያ ትኸዶ ዘላ መንገዲ ሰይጣናዊ ዝብሉኻት ሚድያ ሓሶት እዩ ነቲ ኩናት ከምቲ ናይ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ራሽያ ዝብሎ ፀንሐ ኣሜሪካ እያ ትገብሮ ዘላ ንሕና ርሑቕ ኢና ዘለና ትሓዊ ልብልበናኒ እናበሉ ነቲ ኩናት ኣብ ኤሮጳ ሓዊ ከም ዝልብለብ ዝገብሩ ዘለዉ ኣሜሪካ እዮም ብላ ኣሎ ስለዚ ንዓታቶም እውን ሓደ መዓልቲ ትሓዊ ከራኽበሎም ከም ዝኽእል ይዛረብ ዘሎ that are spun out, which bear little resemblance to reality. The idea that Putin is going to be toppled because of the Kursk offensive is not a serious argument. And as you've heard me say, I think if anything, the Kursk offensive is going to speed up the collapse of the Ukrainian military. It's not going to, make this war last any longer. It was a remarkably foolish operation. But you can't say that in the West, right? Because the propaganda machines don't allow for that. Do you have a ኣነ ናተይ መረዳእታ እቲ ኩርስክ ሪጅን እቲ መጥቃዕቲ ወይ እውን ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብ ራሽያ ገይርዎ ዘሎ መጥቃዕቲ ንውድቀት ናይ ዩክሬን ዘቀላጥፍ ጥራይ እምበር ዓወት ከምፅእ ዝኽእል ኣይኮነን ነዚ ክዛረብ ዝኽእል ገንዘብ የለን እቲ ሚድያ ኩሉ ግዜ ፕሮፓጋንዳ ስለ ዝኾነ ስርሑ ከመይ ገይሩ ናይ ዩክሬን ዓወት ንእሽተይ እውን እንተኾነት ክንዲ ገቦ ጌርካ መዓልታዊ ብዛዕባኡ ትዛረብ ከመይ ጌርካ ነቲ ህዝቢ ብኡ ጌርካ ርእሱ ተደንዝዞ እዚ እቲ ዕላማ እቲ ህዝቢ ግን ሎሚ ከም ቀደም ኣይኮነን that's why ኩላቶም ቶም ሜንስትሪም ሚድያ ቢቢሲ ኦም ሲኤንኤን ናብ ቆልቆሉ ዝኸዱ ዘሎ at record level ሰማዒ የብሎም ተኸታታሊ የብሎም ዝኣምኖም የብሎም no wonder ስለምንታይ ከም ኮይኑ ድማ ዋላ ሓንቲ ዘጠራጥሩን የብሉን እቲ ኣካይዳ ናቶም እዩ feel for what pressure there might be on President Putin from the right in the Russian intelligence community, military community, the Kremlin itself, people like former President Medvedev to hammer to bring this to a lethal, violent, certain, and quick end? As best I can tell, there is significant pressure on Putin to, as I like to say, turn the dogs loose, really go after Ukraine, which contrary to the propaganda in the West and in Ukraine, he has not done. I mean, there are all sorts of target sets he could go after, which would inflict massive punishment on the Ukrainian population. He has not done that. I think he has wisely not done that. And I think he's powerful enough and he has been successful enough in waging the war that he can resist that kind of pressure. But I do believe, and this is very important, that if we crossed a red line, we did something that greatly upset him and really did look like it might shift the balance of power, I think he would then turn the dogs loose. Here's كمرة زيادة زبرتعت ملختيا أبزو كينات كابز جمر كساب حجي بوتين بالتعميد تنقوز خنا كايدا يزخي زلو بزوج زيك أي مسمرناتو تسجير قلو تميز بالزلا الزقاء أبوش تراشا بزوج حرق أني زفتر زولي زبا ثم بفلاي بعلتي national deputy national security زبال حلافي ديمتري ميدفيديف كلام president ناي راشا زنبري بتتጋጋሚ ዝብል ዘሎ እንታይና ንጽበ ዘለና we need to hit them ክንሓርሞም ክንከላለና ክሳዕ ክንዲዚ ክደፍሩና ይንፍቅድና ሙሉእ ሓይሊ ከለና ዝብል ዘሎ ኣብዚ ዋን እዚ ሕጂ ፑቲን ኣብ ሽግር እናተወይ ዝኸይ ዘሎ ኢሉ ስለምንታይ ግብረ መልሲ ከም ተዘይኪሉ እቲ ህዝቢ ራሽያ ኣብ ልዕሊኡ ክትንስእ ይኽእል ኢሉ ክሳብ ሕጂ ተጠንቂቑ ይኸይድ ነይሩ ዝኾነ ነገር ካብ ሕጂ ዝግበር ሕጂ ዝገብሮ ዘሎ ብርቱዕ መጥቃዕቲ እውን ናይቲ ዘለዎ ጻቕጢ ምዃኑ
ንሱ ነቲ ኩናት ኣብ ከምኡ ዓይነት ከይኣተወ ክውድኦ ይድሌት ነይሩ እቲ ምዕራባዊ ዓለም መመሊሱ ቀይሕ መስመርናቱ እናሰገረ ሕልፍ ሓሊፉ ኣብ ራሻ ክሃርሞ ስለ ዝጅምር ኣብ ሞስኮ ክሃርም ስለ ዝጅምር ዘሎ እቲ ክግበር ዝኽእል መጥቃዕቲ ካብ ራሻ ብዙሕ ፀቕጡ ከም ዘለዎ ስለዚ ፑቲን ክሳብ ሕጂ ብብዙሓት ኣድናቆት እዩ ዝዋህቦ ብዙሕ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ከሎ ኣብ መሬቱ ተደፊሩ ከሎ ዝኾነ ይኹን ስጉምቲ ክወስድ ኣይከኣለን ናይ ብሓቂ ብስምዒት ተደሪኹ ስጉምቲ ትወስድ ከም ዘይኮነ እዮም ዝነግሩ ክንዲ ምንታይ እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ከኽፍኦ ከሰይጡና ይፍትን ግን ነዚ ኩነታት እዚ ኣሜሪካ ከምዚ ሽግር ከየጋጠመያ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ኣብ ጃፓን ተጠቂማ ተሳዒሩ ዘሎ ንሰራዊት ናይ ጃፓን ክዋግኦም ከም ዘይደልፍ ሓቢሩ ከሎ እዮም ነቲ ክልተ ከተማ ናይ ጃፓን ኣቃፂሎሞ ዕቡያ ስለ ዝኾኑ ታዲምሎ ዕቡያ ስለ ዝኾኑ ስለዚ እቲ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ኣብ ዓለም ዝተጠቀመተሉ ቁፅሪ ሓደ ኣሜሪካ እያ ብሕማቅ ገበን ክትሕተት ትኽእል ግን ነዚ እውን ነቲ ህዝቢ ዓለም ንሳቶም ናይ ዲሞክራሲ ሰበኽቲ ምዃኖም ገይሮም የሚሚንሞ ኣብ ጃፓን እንታይ እዮም ዝብሉ ኢሎሞ ነቲ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ንሶም ዝሃረሞም እንታይ ኢሎም ማህርዎ ኣሜሪካ ከም ዘይሃረመቶም ኣላይድ ፓወር ኣሜሪካ ዝብል ሽም ከይተጠቀሙ እተን ማሕበራውያን ወይ ከዓ ሓድነት ዝነበሮም ትበሃል እቶም ኣንፃርና ዝዋግኡ ዝነበሩ ንሶም ከም ዝገበርዎ እቲ ውሳነ ገይሮም እዮም ኣብ ጃፓን ነቶም ቆልዓ ኣብ ቤት ትምህርቲ ዝምህርዎም ኢሎም ሳብ ክንደይ ኣሜሪካ ጨፍጪፋትካ መዝሙር ናቶም ከም ዝምሪ ይገብሩካ እዚ Someone that you and I formerly criticized quite a bit when she was in office, she no longer is, Victoria Nuland, calling for American airstrikes inside Russia. This is 2 months ago in May. I think if the attacks are coming directly from over the line in Russia, that those bases ought to be fair game, whether they are where missiles are being launched from or where they are where troops are being supplied from. I think it's time for that because Russia has obviously escalated this war, including, as you said at the beginning, attacking Russia's second city, Kharkiv, which is not on the front lines and trying to decimate it without ever having to put a boot on the ground. So I think it is time to give the Ukrainians more help hitting these bases inside Russia. I guess President Putin is being very, very patient and restrained. I mean, for example, he could target massive amounts of American military equipment, which is being stored, maintained, and prepared for use in Romania and in Poland if he wanted to. He might kill some Americans in the process, but he could easily do it without much interference. Yeah, he can do all sorts of things. I mean, he could take down this giant dam in the Kyiv region and flood a huge portion of the city of Kyiv. He could destroy the river, the bridges on the river Dnieper. I mean, there are a lot. Wow. ترى ملهم تكجبر زخل كنا منتاي بوتين انتزدل نير حماق جبر تزدل كنا منتاي حماق جبر مخالي بنزول زلوا. This is very sad, very زحزن كفاليزي. مع بنات أمريكا بزحوت هذا عامل لو عبر رومانيا، أب بولند، أب كالوت بوتات نزل بوتات زيادهم كحمش شو مخالي بوتين easily. أمريكا خي كده عبوت هذا بيزي سالون حمش شو مخالي. أمريكا ما حاب حجة تتقبل زلا فلوي كتقبل خلاص واري بلن يس كتهر مخالة ساونا سوار اللوا أبقى بوتات علامات كتهر متخليها جن حجون ترى ما لا راشا already. لذي قال أوشت راشا نتو يزبي يوكرين كتفز دلني يرتزقون ብዙሕ ኣፅዋራት ኣሎ ነቲ ዲጋታትን ገለን ቢንቶታትን ሃሪሙ ዝኾነ ነገር ክንቀሳቀስ ከም ዘይክእል ምገበረ ነይሩ ይብላ ኣሎ ብዙሕ ነገር ተቕርፂ ናቲ ቢንቶታት ድዩ መንገዲ ባቡር ድዩ ኣካል ነገራት ወላ ዲጋታት ሃሪሙ ነቲ ዓዲ ከጥቅዖ ምኽኣለ ኣፅዋር ኣለዎ እዩ ክገብሮ ስለ ዘይደለየ ጥራይ ስለዚ ኣብ መወዳእታ እቲ ጭካነ እናገደደ እንተመፅኡ ግን እንታይ ዓይነት ሽግር ክመፅእ ከም ዝኽእል ኢና ንሰምዕ ዘለና this war can be very dangerous ሓደገኛ ክኸውን ከም ዝኽእል ምክንያቱ እቲ ኣፅዋር ኣብኡ ዘሎ ብፍላይ ራሻ ዘለዎ ኣፅዋር ብዙሕ ዳሜጅ ከምፅእ ዝኽእል እዩ ስለዚ ናይ ሆፕ ተስፋ ንገብር ኢና ንብል ግን ሰማዕ ዘይብሉ Ukrainian forces have sustained hundreds of casualties in the Kursk region over the last 24 hours. Dozens of armored vehicles were also destroyed. Russian artillery and air forces carried out several strikes on Ukrainian positions in the Kursk region, as well as on warehouses on neighboring Ukrainian soil. Kiev is estimated to have lost 7,450 Ukrainian soldiers, over 70 tanks, and 4 HIMARS rocket launching systems during the incursion. But the EU's top diplomat is openly praising. So እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ኣብዚ ኩርስክ ሪጅን ዝበሃል ኣትዩ ዘሎ ሰራዊት ናይ ራሻ ብብዝሒ ሰራዊት ከሲሩ ከም ዘሎ ናይ ራሻ ሓበሬታታት ይነግር እዩ ክሳብ 7450 ዝኾኑ ሰባት ተቐቲሎም ከም ዘለውን ክሳብ 80 ዝኾና ታንክታት ብጣዕሚ ይሽግር ዘለዎም እተን ዝርከበን ድማ 80 ኣብዚ ዓንዳሪ ኢሎም መብዛሕት ዓንዳሪ ዝኾነ ወራር ኣብ መሬት ራሻ ዝግበር ዘሎ ብዙሕ ታንክታት ስለምንታይ ክኸንዱ ከስሩ ኢሎም ምክንያቱ ድፋዕ ስለ ዘይብሎም ኣብ ቃልዕ ከጥቅዑ ይኸዱ ስለ ዘለዉ ኣሜሪካ ድማ ራሽያ ድማ ናይ ኣየር ኣብላልነት ስለ ዘለዋ ኤር ሱፕሪዮሪቲ ስለ ዘለዋ ካብ ርሑቕ ኮይና ብቦምብን ብነፈርትን ጌራ ነቲ ዕላማታት ብታርጌት ዝኾነ ሚሳይል እናሃረመት ተቃፅሎ ስለ ዘላ እዚ ድማ
ንጹር ነገር ምዕራባዊ ዓለም ክሽፍኖ ስለ ዘሎ እምበር ኣብዚ ዝገብርዎ ዘሎ ወራር ብዙሕ ክሳራታት ይወርዶም ከም ዘሎ ዩክሬን ይዝንገር ምክንያቱ ኣብቲ ቅድሚ ምብራቃዊ ግንባር ክበሃል ከሎ ዓብ ዕርድዮም ሰሪሖም ነይሮም ብርቱዕ ዕርዲ ሰሪዖም ስለ ዝነበረ ኣብኡ ወላ ዝፈሰሰ እንተፈሰሰት ሰራዊት የስ ሞት ኣሎ ግን ይሓይሻው ድፋዕ እንተለዎ ሰራዊት ድሓን እዩ ዝኸውን ኣብ ቃልዕ ክወፅእ ከሎ ሰራዊት ብፍላይ ድማ ዝከላኸለልካ ኤር ሲስተም እቲ ናይ ኤር ኮንትሮል ተዘይብልካ ናይ ነፈርቲ ኮንትሮል ተዘይብልካ ናይ ድሮን ኮንትሮል ተዘይብልካ it's a very dangerous game and ከም ንሪኦ ዘለና እቲ ሰራዊት ናይ ራሽያ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ብጣዕሚ ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ተቃሊዑ ከም ዘሎን ይህሰ ከም ዘሎን እቲ ዝበለፀ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ድማ ያው መፅኡ ዘሎ እዩ ዝበሃል Ukraine's quote strategic audacity. Ukraine has shown a lot of strategic audacity, launching attacks inside the Russian territory. This operation in Kursk has dealt a blow to Putin's narrative. So, comes to ዘለዎም እዚ ቶፕ ዲፕሎማት ናይ ኤውሮፓ ዝበሃል እዩ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኤውሮፓ ጆሴፍ ቦሬል እንታይ ዝብል ዘሎ በቃ እዚ ኣብ ኩርስክ ዝግበር ዘሎ ኩናት ንፑቲን ብጣዕሚ እዩ ኣጋሊፅዎ ጉድ ከም ዝወፅእ ዝገበረ ዓብይ ስትራቴጂካዊ ድፍረት ናይ ዩክሬን ዝተራየሉ እዩ እናበሉ ስለዚ እቲ ምጥቃዕ እዚ እቲ ነቲ ውግናት ሓደገኛ እናገበረ ናብ ሓደገኛ መኣዝን ዝወስዶ ዘሎ ንብሎ ዘለና እዚ እዩ About this war, we need to lift restrictions on the use of weaponry against Russia military targets. In accordance with international law, during the summer, I've been issued statements supporting this. So, the Minister ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኤውሮፓ እንታይ ዝብል ዘሎ ነቲ ኩሉ ተፅዕኖታት ነቲ ኣፅዋር ብከመይ ክጥቀምሉ ኣለዎ ኣብ ልዕሊ ዩክሬን ጌርናዮ ዘለና ክንዓልየሎም ክንክእል ኣለና ከም ድሌቶም ክትክሱ እቲ ግብረ መልሲ ናቱ ግን ኣብ ግምት ኣይትዎን እዮም ኣብ ቢሮክራት ሰብ ኤውሮፓ ዘለዉ ምክንያቱ ንኣታቶም ክትንክፍ ስለዘይክእል እቲ ኩነታት ክትንክፎም ኣይክእልን ኢልካ እውን ክዝረብ ዝኽእል ኣይኮነን ግን ስለምንታይ ከም ይብሉ ኣለዎ ኣይርዳእንን እዩ decision. The weaponry that we are providing to Ukraine has to have full use, and the restrictions have to be lifted in order for the Ukrainians to be able to target the places where Russia is bombing them. Otherwise, the weaponry is useless. Meanwhile, Russian top diplomat Sergei Lavrov has condemned his EU counterpart's statement. Lavrov says the West has been escalating the conflict its entire duration. They seriously intended to carry out the instructions of their senior comrade and inflict a strategic defeat on Russia. This is written in their doctrine. They repeat this daily, weekly, at their various meetings. And each time they pump Ukraine with more and more modern weapons. And now there is a discussion of how to use these weapons. But I want to say one thing. This is not because Zelensky has already tired them all out. It's not a case of giving a child whatever amuses it, as long as it doesn't cry. No, this is a continuation of the same line that we have observed for centuries. Well, Ukraine's top military So እንታይ እዩ ዝኸውን ዘሎ ራሽያ ብዙሓት ኢንዲፐንደንት ጆርናሊስትስ ናይ ራሽያ ትዕግስቲ ብጣዕሚ እዮም ዘድንቕዎ ዘለዉ ክንዲዚ ዓይነት ኣፅዋር ከለካ ክትዕገስ ምኽኣል ወላ እናተሓረምካ ከለካ ወላ ማለት ሕሰብዎ ንስኻ ነቲ ዓውደ ኩናት ብቐሊሉ ክትውዳእሉ ትኽእል ሓይሊ እናሃለወካ ኣሚን እንታይ ኢለኩም ቅድሚ ሕጂ ወይ እንታይ ተባሂልና ነርና ኣብዚ ኣሜሪካ ኣብ ጃፓን አቶሚካዊ ቦምብ ክትኩስ ከላ ነቲ ሰራዊት ናይ ጃፓን ከተፍሪ ኢላ ይኮን ኦልሬዲ ሰራዊት ናይ ጃፓን ኢዱ ሂብ ነይሩ እዩ ክሳዕ ክንደይ ሓያል ምዃና ንካልኦት ዓለም ንሕብረት ሶቪየት ከተርኢ ስለ ዝደለየት እያ ከባቢ 250 ዝኾኑ 250 ሽሕ ዝኸውን ህዝቢ ጃፓናውያን ብኣቶሚካዊ ቦምብ ብኒኩለራዊ ቦምብ ደብዲቦሞም ክሳብ ሎሚ ድማ ስምብራት ናቱ ዘሎ ተርጀምሎም ኣሜሪካ ጥራይ ገይራቶ እዚ ከምዚ ዓይነት ኣፅዋር ካብቲ ሽዑ ዝተተኮሰ ንላዕሊ ዝብርትዕ መን እዩ ዝበፅሕ ዘለዋ ራሽያ እዩ ዘለዋ ኣብ ሓደ ግዜ ክሳብ 200-300 ሽሕ ሰብ ክቐትል ዝኽእል ኣፅዋር እዩ ዘለዋ ወላ ንሃገር ሙሉእ ክዕኑ ዝኽእል እውን ኣለዋ ኣብ መሬቶም ድማ ፀላኢ ኣትይዎም ኣሎ ብዙሕ ዕንወት እውን ወሪድዎም ኣሎ ብዙሕ መራኸብ ኩናት ናቶም ተሕሪመን ኣለዋ ዝሃርሞም ዘለዎ ድማ ኣፅዋራት ናይ ኣሜሪካን ኤውሮጳን ምዃኑ ይፈልጡ እዮም ስለዚ ናይ ሕርቃን ግብረ መልሲ ክቡ ታክቲካል ሚሳይልስ ዓብይ ኒኩለራዊ እቲ ስትራቴጂክ ኒኩለር ዌፐን ዘይኮነ ታክቲካል ኒኩለር ዌፐን ዝበሃል ኣሎ ታክቲካል ማለት ንሓደ ዕላማ ኮምፕሊትሊ ክድምስስ ዝኽእል ማለት እዩ ንሓደ ከተማ ድዩ ንሓደ ቦታ ድዩ ንሓደ ግንባር ድዩ ኮምፕሊትሊ ክድምስስ ዝኽእል ኣፅዋር ኣለዎ ስለምንታይ ዘይጥቀምሉ ምክንያቱ ሓደገኛ ስለ ዝኾነ ስለዚ ሓያል ኣፅዋር ክህልወካ ከሎ ሓላፍነታዊ ሰብ ድማ ክትከውን ክትክእል ኣለካ ክትጥቀመሉ
انت زي لنا عالمنا لكن كي عطف تغلق نراشا كم غير كايلو كفرار هذا خلص كم زي لا خلط لك انت يوم كغبروا كل تغبروا زخلو غدا غيرهم لالو نبوتين سي وين راشا سي نيكولا رابع صورت توكس كايلو انت يوم كغبروا nothing حنت خبروا يكلوا حنت خبلوا يكلوا كنت كسولي يقولوا قتل يقول نعم أيكلوني مخنيات كامناتهم زبزح صور له كاباتهم قلتي فين لا على كسر كم زغل تكنولوجيات فليتهم له سلازي ولا أنت تكوسك كنت كسولي زغل نيتو يلا كسعن وانت زي كوينهم نيتو زبال بس ناي راشا زمتاتن أصور يبلون سلازي تي يوكرين تي راشا زلوا عقمي ساعة كندي بتعقستي يقتلوا خمزلوا زحات كيلاتات نزيم زدنو امبر كم زقاطهم زلك كسارات نزو كينات زيك جمر بزبال على سلاسة ورح كدوا خل نيرو انت يوم زقبرتي نتي تاكتيكال ميسايل نيكولار تايمز قبروا يوم زبال اي تتوكسون اب حدا بوتا يغاد تتوكسون تر يوم انت يكون كم زغن قبرين انت حركات لكم كامتن كاعتي خاطبي زبال جن نعونا يتتقموا لنا له سلازي راشا conventional war normal ترى درجة ووريوم زواجو زلوا وزغا ما يبحكي زجرميو بزوك سارات ولا بمتأن تزلوا مع عمي بزوك سارات قات ما مالو جن بتحلف نتوكينات مسألة يقع بconventional wars بحلالو زلوا كاس وارات تقيمك تقبروا مالتي لذي حدا كابتي بزح تنكع غزل يجن تمعرابوا عالم نزل كنتات زي بتنكع كريو أينر نازلنا By over 100 missiles and 100 drones. Energy infrastructure has again been the main focus. President Zelensky said his forces would undoubtedly respond. He was speaking a little earlier. Already in this huge attack of Russians, we destroyed already some missiles and drones using F-16. I will not share how many, but we did it thanks to partners that they gave us F-16s provided to us. But again, it's not enough. We're a small number of F-16, and we need to do wider training mission and etc. We have propositions to the United States. It depends on their permission. They have to be positive on it. They have to look at this real. እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብዚ ዝሓለፈ መጥቃዕትታት ነተን ዝተዋሃቦም ኣብ ዝቐረባ ዝተዋሃቦም F-16 ዝበሃላ ነፈርቲ ኩናት ናይ ኣሜሪካ ከም ዝተጠቀሙለን ነቲ ዝነበረ መጥቃዕቲ ንምክልኻል እዩ ዝብል ዘሎ ኪኑ ግን ክገብራ ይክእላን እዩ ምክንያቱ ብተንቀሳቒሰን ንባዕሎም እውን ግዳይ ክኾና ስለ ዝኽእላ ስለዚ እንታይ ዝብል ዘሎ እኹል ኣይኮነን ዘለና ኣሜሪካ ሓገዝ ክትገብር ክትክእል ኣለዋ ትቅፅል ኣለዋ ግዜኻ ይኸደሉ ኣሎ ትፀገም ወርሒ 8 ኣብ ዝውዳእሉ ዘሎ ደረጃ ኢና ዘለና ወርሒ 11 ክልተ ወርሒ ወርሒ 9 10 ጥራይ ዘሎ ምክንያቱ ወርሒ 11 መጀመርያ ስለ ዝኾነቲ ምርጫ ክካየድ ከም ንሪኦ ዘለና again ግዜ ይኸደሎም ከም ዘሎን ናይ ዩክሬን ኣካይዳ ናይ ኣቕልፅበት ምክንያቱ መን ክምረፅ ስለ ዘይፍለጥ Because we speak about our territories, not about American territories. Yes, so that's it. And about new package, I'm very thankful. I had a conversation with President Biden. He decided to give us the new package. Thanks a lot. A little problem. We need, after Biden, to bring this package home. That was President Zelensky. Let's speak to the former Prime Minister of Ukraine, Arseniy Yatsenyuk, who joins me live. The new package. Thanks a lot. A little problem. We need, after Biden, to bring this package home. So بايدن هجون حدش باكج ناي أصواراتن حاجزن يبنالو بتعمل زحوجسيو صبغ نجاريو تساقم زلوجن إذا باكج زي بايدن كابتل تام صورة داي كمت الذي مخالة زرار دونالد ترامب تمسيو كانسل كون زغل باكج مخاني تفلت دلو زيد ماتي سقط فترة لزلو نعونتي نا يوكرين مرحنات العل سقط فتير لهم زلو تي سلطان ناب تياتهم كسجاجر كم زغل بعد دونالد ترامب كعوة سلازغل دونالد ترامب دمانة توجه كم تنسو زبلو بتدقاقامي أبحث يرجزي كود دوية تتوقع بلي سلازبل كجبار زغل نجار كم زي اللي فليتو سيتيزن ترترو زلو محكي زجرم كنتاتي تمام. A lot of different things he hasn't done that he can do. And by the way, he could engage in a bombing campaign that's not aimed at the energy infrastructure or aimed at military targets, but which is aimed at killing large numbers of civilians, similar to what we did when we bombed both Germany and Japan in World War II. There are a lot of things that he could do that would really make it much more costly for the Ukrainian population, but he has not done that. And I again say I think he was smart not to do it. By the way, going back to Nuland's comments, she was not talking about the United States hitting targets in Russia. She was talking about us allowing the Ukrainians to hit targets on the other side of the Russian-Ukrainian border. And we have granted the Ukrainians permission to do that. And in fact, we effectively, if not explicitly, granted the Ukrainians permission to invade Russian territory. The one thing that we have not agreed to allow the Ukrainians to do, which is what they want to do,
is take those long-range missiles, the ATACMS, and hit deep into Mother Russia. Well, Professor Mearsheimer, as recently as last night, President Zelensky said he would like to be able to hit St. Petersburg or Moscow. I mean, this would be almost inconceivable, wouldn't it? So እንታይ ዝበሃል ዘሎ እቲ ኩነታት ናይ ብሓቂ ዝሕዝን ኩነታት ድያ ጥራይ ንስማዕ እያ using American equipment. Well, it's not inconceivable in the sense that he could use the equipment and do it. Well, it's inconceivable that he would survive this. We would land on him like a ton of bricks. I think that may be a real Russian red line. You know, there's all this talk about us crossing Russian red lines and the Russians never responding. It's not clear to me that we have really been crossing red lines. It's not clear that the Russians have said, for example, that if you introduce Abrams tanks and Challenger tanks, that's crossing a red line. Or if you, bring in sophisticated artillery or what have you. I think a good case can be made that launching a significant number of ATACMS and other cruise missiles into the Russian heartland would be crossing a red line. But even ብሓፈሻ እቲ ኣካይዳ ናይቲ ኩናት ዘለንስኪ እቲ ኩናት ከስፋሕፍሕ ክደሊ ከሎ ኣሜሪካ ግን ዓብይ ፍርሃት ከም ዘለዋን ክትጥንቀቕ ከም ዘለዋን ራሻ ድማ ግብረ መልሲ ክትህብ ከም ትኽእልን እዩ ፅቡቅ ገይሩ ዝገልፅ ዘሎ እቲ እቲ ዘለንስኪ ንሞስኮ ወይ እውን ነቲ ውሽጢ ሰንት ፔተርስበርግ ክሃርሙ ከም ዝደልዩ ዘለውን እቲ ኩነታት ግን ኣሜሪካ እውን ትጥንቀቕ ከም ዘላ ትሬድ ላይን ናይ ራሻ ምስጋር ወይ እውን ነቲ ዝበሃል ዘሎ ኩነታት ምስጋር ሓደጋ ከምፅእ ከም ዝኽእል እንታይ ኢሉ ኣብቲ ቅድሚት ምናልባት ተሰሚዕኩሞ ፑቲን ተደሊ ነይሩ ኣብቲ ሲቪላዊ ህንፃታት ሃሪሙ መዓት ህዝቢ ክቐትል ምኻለ ኢሉ ከምቲ ንሕና ኣሜሪካ ኣብ ጃፓን ዝገበርና ኢሉ ኣብ ጀርመን ዝገበርና ጀርመን ካልኣይ ኩነት ዓለም ክትሰዓር ከላ ኣብቲ መወዳእታ ሂትለር ምስ ተሰዓረ ንጀርመን ከም ሕሱም እዮም ደምዲቦማ ብዙሕ ሲቪል እዮም ቀቲሎም ኣሜሪካ ጨካናት እዮም ርጉማት እዮም ራሻ ከምኦም ኣይኮኑን ስለዚ ከምቲ ንሕና ዝገበርናዮ ከምኡ ክገብር ይኽእል ነይሩ ግን ከምኡ ይገብር የለን እዚ ድማ ሰናይ ነገር እዩ ፅቡቅ ነገር እዩ ኣሜሪካዊ ፕሮፌሰር ጆን ዝብል ዘሎ ስለዚ ኣገይን እቲ ሓቂ መፍላጥ ንኩልና ፅቡቅ እዩ ነዚ ድማ ከም ጻልኩም ዝፍትን Russia's Kursk region was supposed to slow down Moscow's advance in Donbass. He says that plan has so far failed to materialize. The confession comes as the situation on the front line looks increasingly dire for Ukraine. Moscow has confirmed that it's taken control of several strategic settlements of the Donetsk Republic, with the village of Nikolaevka among the latest. The Russian military is also steadily approaching the town of Pokrovsk, a crucial logistics hub in the area. Now, as a Ukrainian lawmaker claims their country's troops have abandoned some So ከምዚ ንሪኦ ዘለና ሰራዊት ናይ ራሻ ብቕልጡፍ ይጓዓዝ ከም ዘሎን ነቲ ካብ መዓልትና መዓልቲ ሓደ ኣገዳሲ ዓዲ ወይ እውን ቦታ እናተቆፃፀረ ይኸይድ ከም ዘሎን እቲ ቀንዲ ኣገዳሲ ድማ እዚ ፖክሮቭስኪ ዝበሃል ዘሎ ሎጂስቲካል ሃብ ንዕኡ ኣዝዮም ቀሪቦሞ ከም ዘለውን ዳርጋ ንክቋፃፀርዎ ክዓክቶም ዝኽእል ሓይሊ ክህሉ ከም ዘይክእል እውን ብዙሕ ዝገልፁ ሓበሬታታት ንሰማዕ ኣለና እዚ ድማ ነቲ ዓውደ ኩናት መመሊሱ እናበርትዖ ዝኸይ ዘሎ ኣገይን እቲ ኩነታት ወላ ናይ ዩክሬን ፖለቲከኛታት ከም ዝገልፅዎ ዘለዉ እኹል ሰራዊት እኹል ነቲ ሰራዊት ነቲ ድፍዓት ናይ ዩክሬን ክከላኸል ዝኽእል ከም ዘየለ ሰራዊት ናይ ራሻ ድማ ቀሲሉ መፅኡ ብዙሕ ከይተዋግኡ እውን ይቋፀሮ ከም ዘሎ ምክንያቱ ብዙሕ ሰራዊት ካባልዒሎም ኣብቲ መሬት ናይ ራሻ ናብ ኩርስክ ሪጅን ስለሰደድዎ እቲ ቦታታት እቲ ሓያል ዕርዲ ድፍዓት ዝነበረ ክነሱ ክፉት ኮይኑ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ሰራዊት ናይ ራሻ ብቐሊሉ ክሕዞ ይኽእል ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ እዚ ድማ ዓብዪ ስትራቴጂካዊ ውድቀት ምዃኑ ንዩክሬን እዩ ዝንገር ዘሎ ምክንያቱ ነዚ መሬት እዚ ክንዲዚ ዋጋ ከፊልካ ክንዲዚ ድፍዓት ሰሪሕካሉ ብቐሊሉ ክትከስሮ ከለኻ ናይ ብሓቂ በላ እቶም ዓበይቲ ቲንክ ታንክስ ዝበሃሉ ናይ ኣሜሪካ ከም በዓል ናይ ቺካጎ ካውንስል ኦን ግሎባል ኣፌርስ ዓወት ናይ ራሻ ምዃኑ ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ራሽን ቪክቶሪ ውድ ዲስታቢላይዝ ገለመለ ይብልዎ ግን ዓወት ናይ ራሻ ጠጠው ከብሎ ዝኽእል ሓይሊ ክህሉ ከም ዘይክእል እዮም ዛረቡ ዘለዉ ፈትዮም ኣይኮኑን ነቲ ኩነታት ኣንቢቦም ርዮም እቲ ኩነታት እዚ ድማ ሓደ ካብቲ ንዓወት ናይ ራሻ ከሳልጥ ዝኽእል ዝብልዎ ዘለዉ መጠን ዩክሬን እናተሰዓረ ዝኸደትሉ መጠኑ እቲ ሓገዝ ክወሃባ ዝኽእል ካብ ምዕራባዊ ዓለም ክዝሕል እዩ ምክንያቱ ንጠፍእ ዘሎ እንታይ ኢልና ገንዘብና ንህብ ኢሎም ኣሜሪካ ድሮ 6 ወርሒ ገንዘብ ኣይንብልና ኢሎም ነቲ 60 ቢልዮን ባእስናቶም ንዩክሬን ቀንዲ ሕቆም ሰይርዎ ምክንያቱ ወርሒ ዳርጋ ን6-7 ወርሒ ኣፅዋር ዘይብሎም ሓንቲ ዘይብሎም ተተኳስ ዘይብሎም ክልምኑ ጥራይ ሕሊፎሞ ራሻ ድማ ብዝበርትዐ ረስኒ ዘለዎ ኩናት ጌራ ጨፍጭፋ ብዙሕ ሰራዊት ቀቲላ ብዙሕ ቦታታት ተቆፃፂራ ካብቲ ቀንዲ ኣገዳሲ ድማ ውፅያቶም ስለዚ ኣብ መወደታ ኣብ ሞትን ዕርቦትን ሂቦሞም ሕጂ ድማ ምስቲ ዋሕዲ ሰራዊት ዘለዎም ወላ ሓንቲ ክገብርዎ ይከኣሉን ስለዚ ኣሜሪካ መሊሳ ከም ዝቀተለቶም ይፈልጡ እዮም ኣብ ሓደ ግዜ ድማ ዩክሬናውያን ክዛረብሉ ምዃኖም እዚ ክትፈልጡ ኣለኩም ኣብ ጉድጓድ ኢትዮም ከም ዝገደፍዎም ፅቡቅ ገይሮም ፈሊጦም ኣለዉ
እዚ ከዓ ናይ መጀመርያ ግዜ ተርእዮ ይኮነን ምዕራባዊ ዓለም ኩሉ ግዜ ኣብ ጉድጓድ ኢቲካ ብፍላይ ኣሜሪካ ኣብ ጉድጓድ ኢትያትካ ጉሒፋትካ ከም ትኸይድ ኣብ ኣፍጋኒስታን ተራእዩ ኣብ ኢራቅ ተራእዩ ኣብ ካልኦት ሃገራት ነቶም ዝድግፍዎም ዝነበሩ ኣጆኹም ዝብልዎም ዝነበሩ ንኩላቶም ኣብ ጉድጓድ ኢትዮም እዮም ገዲፎሞም And the media was so one-sided that Americans were only getting one side of the story. And it was all about promoting Ukraine, creating fear of Russia. The American people have suddenly and finally started to get more of the truth of what precipitated the conflict and how badly it's actually going for Ukraine at this point. I think the danger now is that Zelensky sees a possible, if not likely, Trump administration coming in that will not continue to write blank checks to Zelensky and his regime. And I think he's getting more dangerous and more desperate. I think that's why you've seen the incursion into Kursk. I think so that's why you're seeing them change the numbers of how they do conscription to throw innocent young men into the warfare. He's getting more desperate. He's starting to launch attacks on apartment buildings in Russia. And I think it's So እንታይ እዩ ዝበሃል ዘሎ እቲ ኩነታት ኦልሬዲ ናብ desperation ወይ እውን ናይ ዓቕሊ ፅበት መንገዲ ይኽየድ ስለ ዘሎ ብጣዕሚ ሓደገኛ ዝገብሮ ዘሎ እዩ ናይ ዓቕሊ ፅበት ደረጃ ምስ ተበፅሐ እንታይ ትገብርን ሓደይ ሓላፍነታዊ ስጉምትታት ስለ ዝውሰድ ዘለንስኪ ኣብዚ እዋን እዚ ንሱ ጥራይ ግን እንዳይኮነ ዋላ ኣሜሪካውን ኣብ desperate situation በፂሓላ እዩ ዝበሃል ዘሎ እቲ ዝድግፍ ዘሎ ኤውሮፓን ኣሜሪካን ኣብ ዓቕሊ ፅበት በፂሖም ኣለዉ እዚ ኩሉ ቢልዮናት ገንዘብ ንከንቱ ከም ዝኾነ ይርድኦም ኣሎ ስለዚ ገለ ነገር ከፍርዩ ክኽእሉሎም ገለ ነገር ዓወት ናይ ዩክሬን ከርእዩሎም 200 ቢልዮን 150 ቢልዮን ናይ ኤውሮፓ ኣበይ ኣትዩ እንታይ ኣፍርዩ nothing ተሃገር ኮምፕሊትሊ ባዲማላ ነዛ ንምዕናው ቢልዮናት ገንዘብ ከድሊ ስለዚ ንራሻ ብቁጠባ ከተውድቆ ይከኣልካ ብወታደራዊ ከተውድቆ ይከኣልካ በንጻሩ ንሱ መፅኡ ዘይደልዮን ዘይሓስቦን ዓበይቲ መሬታት ተቆፃፂሩ ነቲ ሃገር ድማ ብእሱ ዝውራ መንገዲ ክገብራ በቂዕሎም ስለዚ እዚ ነቶም ምዕራባውያን ሃገራት ዓቢ ስትራቴጂካዊ ውድቀት ስለ ዝኾነ ናይ ዓቕሊ ፅበት ብዙሕ ሓደገኛ ስጉምቲ ክወስዱ እዮም ዝብል እምንቶን ስግኣትን ኣሎ ካብኡ ድማ የትሕነና ጥራይና ንብል እዚኣ ጥራይና ክንብል ንኽእል ካብ ወፃኢ ክግበር ዝኽእል የለን ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ዝቐረብኮ ነዚ ይመስል ነይሩ ኣይሆፕ ካብኡ ገለ ነገር ተማሂርና ክንከውን ላይክ ምግባር ሰፖርት ምግባር ናትኩም ርእቶ ምግዳፍ ድማ ከም ወትሩ ናይ ኩልና ስራሕ ይኸውን እናበልኩ مزيا كم وترو أجدا سيت لبوا نقولنا طقمنا دخل كذا فلكمي لسنا نفس وكف ولادي ندوقو كمهروز اللو أجدا سمعنا مجمر يعني نتمقشش ناتهم أكند نايك أما وي آيفون تليفون كجوز فتنو نايك بركي وي ناي أبل بركن خجوز بمنجد ستوك ماركت كمهرام لنا مخنياتو تحادث عرق تحادث إن حوار زعبي سلزخون كلاي أبتر في اليوم أكند تي في وي جيمز أوتو حدش مرتنخو مهارو كمعبلون كن عدما مالنا أرأيا كنا مالنا سالساي دما صباح الجوا بأفريقيا أو عدنا نجبرن خل جزاديو بيزنس ديو مسارة خوينهم أبت بيزنس تساتفتن تخافتن خونهم خانم نؤمنهم كل جزيد ما نمحرهم نزل ترينايا من ولي هوتهم كقص الويم نزك حق البروجرامات علنا تطعم ولي بلاكم thank you very much